Já, þið voru að skrifa undir samning hérna, í hverju felst þessi samningur? Já, þessi samningur milli Flugskóla Akureyrar og Keilis er raun og veru staðfesting bara á þessu faglega vinasambandi sem við ætlum að efla með þessari viljayfirlýsingu. Grunnurinn er sá að skrifa undir viljayfirlýsinguna og í framhaldi af því ætlum við að þróa okkur og þróa með okkur þetta samstarf sem við svona ákvaðum að fara í. Já. Og hvað er ekkur til þess að samstarfi við Akureyringa? Nú, hérna á Akureyri er mikil flugmenning og Keilir hefur haft og fengið þó nokkuð marga norlendinga í nám til sín sem hafa til dæmis byrjað hérna og klára svo hjá Keili og meðal annars hafa komið aftur hingað til að miðla sinni reynslu til norðamanna. Þannig að ja, við hittumst eitt leitt að öðru og hér eru við í dag. En hvernig er staðan á náminu almennt? Er ásókn mikil? Já, það er talsvert mikil ásókn og við höfum stækkað svona hægt örugla undanfarin ár og 2014 stefnir í metár hjá Keili. Okkar kunnahópur samanstendur mest megnis af erlendum nemendum frá Skandinavíu, Danmörku, Svíþjóð, Noregi og Færeyju. Og ég myndi segja að hlutfalli væri 60-70% erlendi nemendur á móti íslensku. Keilir er að bæta við sig flugvélum þessar stundina. Við fengum eina núna fyrir tveim vikum síðan. Það er verið að vinna í aðra vél og eins erum við að fá flughermi til okkar. Hvað er flugnámi langt svona almennt og grunnám allavega? Það er talað frá nulli og upp í það að klára gæti þetta tekið 12-18 mánuði ef að vel gengur. Keilir var núna, fekk samþykki fyrir breytingu atvinnulögmannsnámi, fyrstur skóla á Íslandi og við getum stytt námið frá þessum 12-18 mánuðum niður í 12 mánuði með því að gera það aðeins meiri svona námið aðeins meira kreifandi heldur en og aðeins miklu meira skipulagt heldur en hérna var áður. Hvað þýðir þessi samningu fyrir Flugskóla Akureyrar bara í? Fyrst og fremst að því að nú hafa nemendur að norðan greiðar aðgang að bókla atvinnuflugnámi fyrir sunnan og geta þess að stunda frá Akureyri og svo þarf að flytja suður með kostnað sem því fylgir uppihaldi öðru. Og svo aldrei veit að hvað samningunum hefur förmað sér í framtíðinni. Möguleikunum eru miklir og þetta er gott. En þetta er stór áfangi fyrir skólan? Já. Við höfum alltaf verið litlir á litlu markaði og þetta er kannski opnar nýja dyr fyrir okkur. En hvað hafið þið verið með markaði nemendur svona á grundvelli? Við höfum alltaf haldið cirka eitt námskeið á ári fyrir einkahlumisnemendur og minnsta námskeiði hefur verið 5 og stærsta 20 og ég held að það eru mitt að milli, 10-12 nemendur hverju sinni og svo alltaf einhver aðri sem eru svona að klára verklega þáttinn. Er þetta krefjandi nám? Já, ég myndi segja það. Þetta tekur þannig sé ekki langa tíma en er mjög krefjandi og kostar mjög að vinnu og sjálfsaga og annað. Já. Og þú sjálfur, hvenær kynntist þú fluginu sjálfur? Það var norður svolítið langt síðan. Það var mitt nám hófst 99 og svo kláraði ég það 2006 og hef að starfa þetta síðan þá. Mm-hmm. Mæli alveg hygglis með þessu.